Gimana cara minta izin naik gunung ke orang tua? Jelaskan sedetail mungkin tentang planning pendakian kamu ke gunung tersebut. Jangan lupa kenalin beberapa teman kamu kalau perlu ajak ke rumah. Pastikan kalian mendaki dengan orang-orang yang sudah berpengalaman. Untuk perempuan, pastikan ada teman perempuan lainnya. Yakinkan mereka bahwa kamu akan baik-baik saja. Beri pemahaman kalau naik gunung itu tidak semenyeramkan yang mereka kira. Terakhir, jelaskan kondisi terkini di gunung tersebut.